Hej inoqatikka. Ulluni makkunani eqqiluisaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat assasi qanoq asassinnaanerisi takuteqqaassavarput. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allaru atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugulu assatit asakulanissaat.